Yes! Munsi yona yona n'abazungu bamuyayanira. Asani yanguwako kikobye kalikwera musa Akonale kakumaniro ojja kubeera nga ye mwene. Ekyabazungu okyamu kyaki? Oli muko. Have you seen an alumino? Awo chairman erusi wano nakubingawo omwana gabe nobaire gaki muleke gamule otya kumuyita olwo nga ki? Kalyoba ku myaka gyo toyigibwa embaire wano kyenditegeeza. Tuwunga buti oba mbaire kuki? Omusirikale olimbi. Ate nimbye ntya? Kale oba nali musirikale mwena aweire emirimu. Twalere. Omusirikale wawa. Lwakubanga nti bano batandika bino ebya drone nakuba nti mwe mbavwiremu. Eh! Abo abasaadha aba drone b'oli kubona bakunona ku buli kintu. Oli serious? Lwakuba ife tuli bagumu bugumu. Eh? Aye nze ndi kubagumya nti mu gavumenti yaife drone kale dhidha kubaagho. Eh, temujja kubona drone mu gavumenti yaimwe. Drone dhidha kubaagho. Aha. Kuba buti abajja okuba mu opposition ebiseera ebyo. Eh. Katugeze agiwa lubi. Otyo agiwa lubi. Agiwa lubi. Mugemye obukulembeze. Toto. Toto n'omukitala. Oyo omuzungu. Aha. Nga tuba Kampala eyo kusemwayi. Mutyaime. Kuba nze nja kubanga kusemwayi. Nimwe abakulu. Nga DPC wa wano atuweereza mawulire. Olwo DPC nani wano? Bladimo. Levo. Nga Bladimo akubira isimu. DPC akuba isimu. DPC Bladimo akubira isimu. Nimwe abali mu buyinza. Ati munakukobera ki? Eh. Walubi abaire ku lediyo. Aba opposition bawalubi. Ayo wane ebiseera ebyo tujja biwomerwa. Nga walubi ali ku opposition. Aha. Allahu Akbar. Muli kusemwayi. Tuli kusemwayi. Yes, sir. Nze ndi mutwe bano byani ago. Ensi mulinda DPC. Ensi mulinda DPC waimwe waiganga mulandimo. Nga tusimbula drone yaife. Tutamu juice. Erikwida kuno na haji. Nagira lubi. Bali mu opposition. Bali mu opposition bafunye president. Nga tutamu juice. Segere segere. Sente ngemya mu ngalo. Olina by'oli kudogereraku. Obuzira ne mbada president lekera okuba kuba ebintu eby'ekitalo ebyo. Otyo? President yenka akamuwomya nkusonyiwe busonyiwe. Bajwaliwa. Gema sente nayo. Mbaire kuki? Munange musimbula drone. Tusimbula drone. Ni omuduumizi wa poliisi Eddie Mutwe. Aha. Tukula yogati tutomo. Tukula bisikuiti. Muli kuno ne yafunye president. Tuli kuno n'agiga lubi. Yafunye president. Ife titujja kuba oti nibo abakutwala bakukusunisa amagalo. Aha. Bakutuusa amayino muweire. Mutuuke Iganga. Nga tutuuke Iganga. Esebo. Nga tumukubira isimu. Nti Haji. Haji walubi salaamu alaikum. Wa alaikum salaamu wa rahmatullah. Oli waye. Nti ndi waka. Ndi wano waka. Waka ewuwo ni wakumpi n'omuzikiti. Aha. Nga tutuuka. Mumweyandulira. Tumweyandulira. Nimwe bandi. Ninze Swengere. Okola agandi. Ndi wa Ssemwayi. Ndi wa Ssemwayi. Otyo? Ni banange awo. Bedi Mutwe abaduumizi ba poliisi. Nga tumusembera kumukoba nti muna. Bantu ati wavumye president. Yabaire akukoze eki? Nga tumugema ku bulungi awo. Tumuyingiza mu drone. Otyo? Nga mubuuza nti aye Haji abaana obalekere sente n'emmere wiiki nga namba. Alo! Lego, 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 lego. Ebigambo bino mbiwulirize bukalamu eyo ni gavumenti ekyo bw'egyotambula. Jamu otawakana. Olwo nga ekimubuuzisa wiiki ebiri ki? Kati ayinza okuba azira mu kasente. Tojja bajja kuba ku opposition oti nife bwe tuziramu. Otyo? Nga tumubuuza. Nti akasente kaziramu. Akasente ake bale baleke bakeyane byaibwe. Esebo. Nti akasente ka wiiki namba. Esebo. Nga tukabala tukamuwa. Bamuwa akamuwaawo. Haji ye tuli kutwala. Gemamu okunekanzu nga ditya. Muli mu drone? N'omusaalo. Mu drone. Otyo? Tumutwala nga tumubuuza Haji Mpera. Ajja otuuka mu motoka. Ajja okuyingira mu motoka pako diri omwo kinabiro. Mu drone? Ajja ki? Ajja ki bituufu bisoboka. Ako ndi kumwire sekandi.